Биир дойдулаахтарбыт, ытыктабыллаах Саха сирин олохтоохторо, күндү культура кэрэ эйгэтин үлэһиттэрэ, эһигини Улуу Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин аатыттан, Таатта улууһун бары культура эйгэтин үлэһиттэрин ааттарыттан итиитик истинник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу 75 сыл анараа өттүгэр сүрдээх Советскай Союз үрдүнэн, аан дойду үрдүнэн наһаа улахан үөрүү кэмнэ этэ. Бу күҥҥэ Кыайыы диэн тыл хас биирдии киһи, хас биирдии омук, хас биирдии саха уоһуттан түспэт үөрүүлээх тыл буолан турара. Билэбит туох сыананан бу кыайыы кэлбитин. Бу уустук ыарахан кэмнэргэ культура кэрэ эйгэтин үлэһиттэрэ агит-бригада тэринэннэр син биир үлэ-хамнас тохтооботоҕо, дьоҥҥо күүс-уох, нууччалыы эттэххэ дух биэрэргэ анаан анал агит-бригадалар үлэлээбиттэрэ-хамнаабыттара уонна билэҕит Катюша курдук, Смуглянка курдук уонна да атын норуот күн бүгүҥҥэ диэри ыллыыр ырыалара билигин даҕаны дьон уоһуттан түспэттэр. Күн бүгүн хаҥа ырыалар айылла тураллар, күндү айар куттаах дьону ыҥырыам этэ, бу үөрүүлээх күҥҥэ анаан, бу өрөгөйдөөх кыайыыга анаан, дойдуга бэриниилээх буолууга анаан дэлби ырыата айын, хаҥа ырыалар, хаҥа хиттар күн бүгүҥҥү көлүөнэҕэ бу кыайыы 75 сылыгар айыллыбыта диэн кэлин өйдүү-саныы сылдьыахпыт. Чэ бука бары бэтэрээннэргэ, тыыл бэтэрээннэргэ Эрии оҕолоругар баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, биһиэгинэн киэн туттабыт, биһиэгинэн улаханнык астынабыт уонна оҕолоргут тапталларыгар, сиэннэргит алаастарыгар угуттанаҥҥыт уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт.